Porque son los precios más bajos del mercado. El precio es un tercio de los precios actuales, así que vamos a dar la libertad de volar a todos los argentinos. Es el modo más seguro de transporte del mundo, así que el año pasado volaron 4.000 millones de personas en el mundo sin ningún accidente. En Flavoni no necesitas una valija, puedes ir y volver en un día. 20 minutos.